Sidu murottun bekkuno sidu Changmar baleri hospana parjar goranar loge ejo ecche hakkon aro Bhogoban Buddhor sotto aro nirban podor sikker hodar parjar guri, aro bakjuk guri, aro akking guri. Ecche ejo hono ekkan sangadik halogunor lagede monanor poidene ami hoda batta hoi ei badi video bot. Hodan olode The Heart of the Path of Buddha. Bhogoban Buddhor sidonguror pottan. Bhogoban Buddho sidonguror pottanor poidene judi hodo sele do ektal badi gurinei guri ami buji pari de olode Bhogoban Buddho sikke dede olode santi jinissan bidi jeye iyedo no pai, ejette dinodo no pai. Ei jinissan paide olode ikkunu paide, present moment, ikkunu paide. Gelle helle santiyen togele no ebong, ejette hellette santiyen togele no ebong, ikkunu amar siyen setting gora puribo. Hintu amar monan olode nitto indi undi guri, nitto indi undi guri. Hingiri gurede monane babede olode hono ekkan honattor oi jeye, hono ekkan obo, senotte amar seni borongso puri pelana goi bili. Seni judi ami puri pele pari de oi, ikkunutte judi ami nitto dole guri gom podot adi de oi, siyen olode Buddhor sikke, singuri olode monanor poidene hoye Buddho ai. Te ikkunu mindfulness means hi salen? Ortho olode nitto sojak thana, jagi thana, ami hi gurir, hokke berer, hinguri berer, hi her, hinguri her, hi hoda hongor, aro nijej thanne somoy hokke nigiler, hokke somer, sini idot thana. Jokke ami iyeni nitto monot thebo, amar sokke nitto ami jagi thebo, ama idu santi suk ebo. Ami sokke ar handi guri pari, poriskar monnoi ama jinghaniyan. Hono hissu rag, hono hissu hinse, hono hissu ekkan confusion nei bade ami ama jinghaniyan thori pari. Senottei meditation-or darai ami monanore ami sikke di pari, train guri pari. Endokke guri ami nibi santo mone thebong, sthiti guri thebong, amar sokkun hadibong, gobir guri nijej tanibong pelebong, bodro gurinei guri ama sindiyanore sebong, ejer jar, ejer jar, ejer jar. Janye guri mekkan jai oi, jene jei poriskar agachan de, lare lare guri ama monani guri santi aro jol jol guri guri udi. Ikko jemon olor hi nang hoide pani legot janye guri ekkan reflect gore, sanye guri amar monor poriskaran singuri ami ragei pari. Bhogoban Buddho hoye santiyan ejede olode amar nijor bidirettun. Iyen hono ekkan ei panattun noi. Iyen ole nijo mono bidirettun eje. Senottei hojpanar Changma bab-bei loge lok, bab-bei loge ma-bon lok, ejo hakkon ole ami ama jinghanianotte ama monanore nibi nirok gurinei guri ekkan jagat bujinei buji nijettan tanibo pelebong, senore sebo. Aji ruji monnoi aro, monot duk monnoi noi. Monan jokke amar nahi nitto sanye guri ami train guribong. Berade somoy, hade somoy, hoda hode somoy, hono ekkan ham gotte somoy, sokkene ama idu monan dol, tai monan dol tele dinno dol jai. Iyen olode Bhogoban Buddhor sikke. Jokkene ami mindfully monan dol gurinei guri ami jinghaniyanore ekkan padol banebong, amar hattanore, amar sittanore, monanore norom oi, sokkene ama idu birat sebbotta eje, birat sebbotta eje. Senottei monan juri dol thele Bhogoban Buddhor je ei sari Brahma Viharor moddhe je hi nang hoide metta, koruna, mudita, upekka age, iyeniyo amar hobor pana hamakkai gecche guri gom judi pure Buddhist obatte sele, Hittey metta, koruna, mudita, upekka judi no thele munussoro jibonot ektal santi no thai, ektal bhul gora jai. Ecche hono ekkan ham golleyo, community development-o ham, nijor baledi ham, nana ekkan golle mudita jinissan hamakkai lage. Mudita judi no thele manjore hingse pijung gorana neje. Hono ekjone development-o ham gocche, ta poribarottei guri pare, somajottei guri pare, jadottei guri pare. Sokkene amar judi mudita no thele, sei manuchchore ami toledi pelebar sebong. Se manuchcho je gocche, se guri pacche de, sendoi ami huji oi no paribong. Ami hokke huji oi paribong, hono ekjone success guri gorai, hono ekjone ekkan school tulle, hono ekkan hiyong tuli di, hono ekjone ekkan jadotte ekkan development-o ham gocche. Sei te guri pacche de siyennoi amar hi nang hoide huji guri thei parananganore hoide olode amar mudita tha porede. Mudita judi no thele poriyer balettani sei thei no pare, poriyer balet gom no pai. Senottei meditation do guribong, guribong. Nitto meditation, berade meditation, ham gotte meditation, hoda hode meditation, porikke dede meditation, lega madade meditation. Mane hi? Mindfulness, mindful ona, monan ekkan jagat judi ragei palle, siyen bhabona, siyen meditation. Senottei song somajje lok, pittimit honai honai gonai gonai je jidu ago, ecche traveling guri ami ek jagattun ek jagat jei, gorot thei, ham guri, adamot berei, shopping guri, nanakkan jiyen gotton sat ami mindful odong. Buddho hoye, aware ona, jagi thana, jagi thana, sot chetona loi jagi thana, sen judi ole amar gai gai jibonor moddhe suk ebo, santi ebo, mongol ebo, anondo jinissan ebo. Aji ruji hojpana, pelang bei hojje Changmar, puronar baledi hojpana guri udibo. Bhogoban Buddhor sikke, ekkun suk teyo, ekkun suk teyo.